mora jang ma poibe WhatsApp thangmani tini si manjak si bala. Sir, sir, ani borok sawo BTC rogare. Tamo. Sir, mi borok samani BTC hode. Tamo nisha. Kono nisha, sir, borok sawo borok. Borok da sir. Tamo doctor ba khunsa kom khnai no tam puji maro kom sa. Ei, tamo sa tamo. 이 sir, kono saya borok sawo. sorry 이거 아숙디 어거세 아니 보지마 기사 불렁 탕아도 부르는 짐이 사사래 사람이야 혼니 짐이 사오 헬로 떠모 hayaku WhatsApp teh instruktur na angta thuiku de kepal ang nang thuikyang sopi tong ne oi sar tama mora jangma ang ni bhege sar ang ni pesen che bura ana ba mora jangma hini kodok tong kha are saimono sari to mangani bigno no kodok no kodok ya sare sari ko miya honi sim pokrok samani ta angke ang tom khanja ni miya ni sim pokrok saka angke tam hima kok sar BTC hodi ta tam ang ni BTC nya ja ni muni ta ang ni sim pokrok sau ka nung BTC nung sa ta pa ama tam hima kok lai khase ama kok borok kok lai kok borok kok bujikha oh no borok pai bing no pai ni bodola ana si pai tong na bla tamo saneng ha tamo saneng kok borok sata kok borok bujli nang sat ari botom torkoli tong lah tamo saneng sajingo te koi bar sanandi kok borok bai borok sauni sawo borok sa joldi soga ta bule musuk zat ni borok bai nang sajing tamo sano borok sajingo sawo hin sajingo zo ka hino miya honi chimchi sawo borok ni tawka bitiro hode chup haram jata phutki mara jom nang sajing tom sano bihino pai ni tom sa phutki mara jom borok ki sawo ko pol biti hode borok sawo to sambari sukon mai kok sawo hello nomo ta hanya pun khajau ka sabuni bohok aja bokrok sapu yang bok sapu nini bok sa geng nung paisa dik to mana phone sai tong ro toni je phone magi le rasa bih no ka pai ana se pai tong na kha morazat nung to ma sanu nung te yokli tin nung te yokli morazat